Santos X Avaí Alicia Klein, Santos Amara Moira, Santos Danilo Lavieri, Santos Júlio Gomes, Santos Menon, Santos Mili Lacombe, Santos Milton Neves, Santos Renato Maurício Prado, Santos Rodolfo Rodrigues, Santos Rodrigo Coutinho, Santos Vitor Guedes, Santos Fluminense X São Paulo Alicia Klein, Fluminense Amara Moira, Fluminense Danilo Lavieri, Fluminense Júlio Gomes, Fluminense Menon, empate Mili Lacombe, Fluminense Milton Neves, Fluminense Renato Maurício Prado, Fluminense Rodolfo Rodrigues, empate Rodrigo Coutinho, Fluminense Vitor Guedes, Fluminense Corinthians X Ceará Alicia Klein, Corinthians Amara Moira, Corinthians Danilo Lavieri, Corinthians Júlio Gomes, Corinthians Menon, empate Mili Lacombe, Corinthians Milton Neves, empate Renato Maurício Prado, empate Rodolfo Rodrigues, Corinthians Rodrigo Coutinho, Corinthians Vitor Guedes, Corinthians Internacional X Atlético Alicia Klein, Internacional Amara Moira, empate Danilo Lavieri, empate Júlio Gomes, empate Menon, Internacional Mili Lacombe, Internacional Milton Neves, Internacional Renato Maurício Prado, empate Rodolfo Rodrigues, Internacional Rodrigo Coutinho, Atlético Vitor Guedes, Internacional Coritiba X Flamengo Alicia Klein, empate Amara Moira, Flamengo Danilo Lavieri, Flamengo Júlio Gomes, empate Menon, empate Mili Lacombe, Flamengo Milton Neves, empate Renato Maurício Prado, Flamengo Rodolfo Rodrigues, Flamengo Rodrigo Coutinho, empate Vitor Guedes, Coritiba Cuiabá X Palmeiras Alicia Klein, Palmeiras Amara Moira, Palmeiras Danilo Lavieri, Palmeiras Júlio Gomes, Palmeiras Menon, Cuiabá Mili Lacombe, Palmeiras Milton Neves, Palmeiras Renato Maurício Prado, Palmeiras Rodolfo Rodrigues, Palmeiras Rodrigo Coutinho, empate Vitor Guedes, empate Atlético Mineiro X Botafogo Alicia Klein, Botafogo Amara Moira, Atlético Mineiro Danilo Lavieri, empate Júlio Gomes, Atlético Mineiro Menon, empate Mili Lacombe, Atlético Mineiro Milton Neves, Atlético MG Renato Maurício Prado, empate Rodolfo Rodrigues, Atlético Mineiro Rodrigo Coutinho, Atlético Mineiro Vitor Guedes, Atlético Mineiro Ituano X Vasco Alicia Klein, empate Amara Moira, empate Danilo Lavieri, Ituano Júlio Gomes, Ituano Menon, empate Mili Lacombe, empate Milton Neves, Ituano Renato Maurício Prado, Ituano Rodolfo Rodrigues, Vasco Rodrigo Coutinho, Ituano Vitor Guedes, Ituano.